Wel, helo, a chroeso eto i'n sianel YouTube ni. Diolch i chi am ymuno gyda ni. Dyn ni'n ddiolchgar iawn i fyw amdano chi. Dyn ni'n mynd i ddechrau heddiw trwy ganu emyn gyda'n gilydd, sydd yn atgoffa ni o pwy yw Duw ac o pwy ydyn ni'n dod o'i flaen wrth i ni ddod i addoli, sef brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Felly wnawn ni ganu yr emyn gyntaf, Frenin Nef Oesol 1. Wel, nawr mae Sam yn mynd i'n arwain ni yn y darlleniad, a mae sawl darlleniad gyda ni yn mynd o benod 6 o Genesis i yr adnod cyntaf ym mhenod 8. Peidiwch poeni, dyw Sam ddim yn mynd i ddarllen y cyfan i ni, ond detholiad o adnodau. Mae'n darlleniad ni heddiw yn dilyn hanes Noa, felly byddwn ni'n darllen detholiad o adnodau o benod 6 hyd at benod 8. Genesis 6, adnod 9. Dyma genedlaethau Noa. Gŵr cyfiawn oedd Noa, perffaith yn ei oes, a rhodiodd Noa gyda Duw. Roedd Noa'n dad i 3 o feibion, Sem, Cham a Japheth. Aeth y ddaear yn llygredig ger bron Duw, ac yn llawn trais. A gwelodd Duw fod y ddaear yn llygredig, am fod bywyd pob peth byw ar y ddaear wedi ei lygru. Yna dywedodd Duw wrth Noa, rwyf wedi penderfynu difrodi pob cnawd. Oherwydd llanwyd y ddaear a thrais ganddynt, rwyf am ei difetha o'r ddaear. Gwnaed ti arch o bren goffer,
na gelloedd ynddi a rho drwch o big arni. Oddi mewn ac oddi allan. Felly y gwnaeth Noa. Gwnaeth bopeth fel y gyrchmynodd Duw iddo. Genesis 7, adnod 1. Yna dywedodd yr arglwydd wrth Noa. Dos i mewn i'r arch, ti a'r holl deulu, oherwydd gwelais dy fod di yn gyfiawn ger fy mron yn y genhedlaeth hon. Cymer gyda ti 7 bar o holl anifeiliaid glân, o gwryw a'i gymar, a phar o anifeiliaid nad ydyn sy'n lan, y gwryw a'i gymar. A phob yn 7 bar hefyd o adar yr awyr, y gwryw a'r fenyw i gadw ei hil yn fyw ar wyneb yr holl ddaear. Oherwydd ymhen 7 diwrnod, para fydd i lawio ar y ddaear, am 20 diwrnod a 20 nos, a byddaf yn dileu oddi ar wyneb y ddaear bopeth byw a wneithym. Adnod 11. Yn y 600 flwyddyn o oes Noa, yn yr ail fis, yr ail ddydd ar 15 o'r mis, y diwrnod hwnnw rhwygwyd holl fynhonnau'r dyfnder mawr ac agorwyd ffenestri'r nefoedd, fel y bu'n glawio ar y ddaear am 20 diwrnod a 20 nos. Y diwrnod hwnnw aeth Noa a'i feibion Sem, Cham a Japheth, gwraig Noa, a thaid gwraig ei feibion hefyd gyda hwy i mewn i'r arch. Hwy a phob bwystfil yn ôl ei rhywogaeth, a phob anifail yn ôl ei rywogaeth, a phob peth sy'n ymlusgo ar y ddaear yn ôl ei rywogaeth, a'r holl adar yn ôl ei rywogaeth, a phob aderyn asgellog. Daethent at Noa i'r arch bob yn ddau, o bob creadur ac anadl einioes ynddo. Roedd yn dod yn wryw ac yn fenyw o bob creadur, ac eithent i mewn fel gorchmynodd Duw iddo, a cheiodd yr arglwydd arno. Am 20 diwrnod bydd dilyw yn dod ar y ddaear. Amlheoedd y dyfroedd gan gludo'r arch a'i chodi oddi ar y ddaear. Cryfhaoedd y dyfroedd ac amlhau'n ddirfawr ar y ddaear. A moriodd yr arch ar wyneb y dyfroedd. Cryfhaoedd y dyfroedd gymaint ar y ddaear nes gorchuddio'r holl fynyddoedd uchel ym mhob man dan y nefoedd. Cododd y dyfroedd dros y mynyddoedd a'i gorchuddio dan ddyfnder o 15 cufydd. Trengodd pob cnawd oedd yn symud ar y ddaear, yn adar, anifeiliaid, bwystfilod, popeth oedd yn heigio ar y ddaear, a phobl hefyd. Bu farw popeth ar y tir sych oedd ag anadl einioes yn ei ffroenau. Dilewyd popeth byw oddi ar wyneb y tir, yn ddyn ac anifail, yn ymlusgiad ac adar yr awyr. Fe dilewyd oddi o'r ddaear, Noa'n unig ar adawyd, a rhai oedd gyda gefn yr arch. Parhaodd y dyfroedd ar y ddaear am 150 o ddyddiau. Cofiodd Duw am Noa, a'r holl bwystfilod, a'r holl anifeiliaid oedd gyda gefn yr arch. Parodd Duw i wynt chwythu dros y ddaear, ac osgennodd y dyfroedd. Wel, fel chi wedi gweld yn barod ar deitl y fideo, heddiw, dyn ni'n mynd i edrych ar hanes Noa, a Noa dan glo, Noa mewn lockdown fel petai, yn yr arch. A mae sawl person dwi'n ei nabod wedi sôn am ei rhwystredigaeth nhw o fod o dan glo yn ystod yr amser yma oherwydd y coronavirus. A dwi'n gallu deall a chydymdeimlo gyda nhw yn teimlo fel na. Mae'n anodd bod yn yr un lle am gyhyd nag yw am gymaint o amser. Ond dwi'n credu fod 2 ffordd o edrych ar y profiad yna o fod o dan glo. Felly'r agwedd cyntaf, agwedd rhif 1 yw'r agwedd yma neu'r teimlad yma eich bod chi wedi'ch cloi mewn ac felly chi wedi'ch cyfyngu, chi wedi'ch caethiwo a chi wedi'ch carcharu. Chi wedi'ch rhwystro falle a chi'n teimlo falle bod chi'n cael eich rheoli hyd yn oed. Dych chi'n ysu i dorri mas o'r tŷ fel petai. A fel o'n i'n gallu dweud, o'n i'n gallu deall yn iawn a cydymdeimlo gyda rhywun sy'n teimlo fel na. Ond mae modd edrych ar y profiad o fod mewn lockdown neu o dan glo mewn ffordd arall hefyd neu o safbwynt arall.
A dwi'n siŵr fod rhai hun a rhai sydd yn fregus neu'n dioddau gyda iechyd ac a broblemau iechyd yn barod sydd yn enwedig yn gallu deall a teimlo fel hyn. Mae agwedd arall sef eu bod nhw yn teimlo'n ddiolchgar iawn, yn teimlo'n ddiogel iawn, am eu bod nhw yn ddiogel yn eu tai nhw. Maen nhw'n gallu cuddio fel petai oddi wrth y byd, maen nhw'n gallu cysgodi, maen nhw'n gallu cael noddfa, maen nhw'n gallu cael eu hamddiffyn. Mae eu tŷ nhw fel caer o'i hamgylch nhw yn eu cadw nhw rhag y feirws yma. Mae'n hafan iddyn nhw, mae'n fan diogel iddyn nhw. Does unman arall bydden nhw eisiau yn dymuno bod, ond adre yn saff yn eu tai nhw. Mae'r drws ar gau a felly sneb yn gallu dod mewn a dyn nhw ddim yn mynd mas. A maen nhw'n ddiolchgar eu bod nhw'n gwybod eu bod nhw'n saff yn y tŷ rhag y feirws. A mae hwnna yn gallu dod â heddwch a llawenni fi rywun i wybod eu bod nhw'n ddiogel yn y tŷ. Mae'r plant adre fan hyn yn hoffi ambell dro chwarae y gêm Lava. Sa'n gwybod os chi'n gyfarwydd ar gêm, ond beth yw gêm lle maen nhw'n dweud fod y llawr yn lafa fel o losgfynydd, a dyn nhw ddim felly'n gallu cerdded ar y llawr, y cyffwrdd y llawr, felly mae'n ffordd gret o ddifetha soffas. Maen nhw'n dringo o gwmpas ac yn gwneud yn siŵr eu bod nhw'n defnyddio unrhyw ddarn arall o ddodrefn mwyn sicrhau bod nhw ddim yn cyffwrdd y llawr. Mae'r llawr yn lafa. A felly mae rhywle diogel i gael, ond am y lafa yma. A dwi ddim yn gwybod beth yw eich agwedd chi tuag at eich caethiwed chi ar hyn o bryd, tuag at y lockdown, ond ni'n gweld heddiw yn hanes Noah fod ei brofiad o lockdown yn debyg iawn i'r ail agwedd yna, yr ail bersbectif yna o'r lockdown o'n i'n sôn amdano, sef ei fod mor ddiolchgar i Dduw ei fod yn ddiogel yn yr arch. Mae yna ddiolchgarwch, mae'n ymfalchio, mae'n ymhyfrydu o gael bod yn ddiogel yn yr arch yma. Ac mwyn i ni ddeall, doedd Noah ddim fel petai wedi bod yn yr arch am gyfnod byr o amser chwaith. Oedd Noah wedi bod o dan glo ers sbel. I ni'n aml yn meddwl nôl i'r stori ac yn meddwl, wel, buodd Duw am 40 diwrnod a 40 noson, a diwna ddim yn lot. Ond nid dyna faint fuodd yn yr arch, wrth gwrs. Oedd e'n stuck yn yr arch am dros flwyddyn, ychydig dros flwyddyn. A i ni'n cwyno am ein lockdown ni, a mae wedi bod yn rhyw 90 diwrnod erbyn hyn, dwi'n credu, os dwi wedi cyfri'n iawn. A i ni'n cwyno am hynny, a does dim rhaid i ni rannu tŷ gyda teigrod a llewod hyd yn oed. Dychmygwch beth oedd fel i fod yn y cwch yn yr arch am flwyddyn gyfan. Ond eto, dwi ddim yn meddwl i fod e'n cwyno. Dwi ddim yn meddwl i fod e'n teimlo fod e wedi cael ei gyfyngu neu garcharu. Dwi'n hollol sicr i fod e'n gwbl ddiolchgar i'r arglwydd, yn llawn gorfoledd tuag at yr arglwydd a mawl i'r arglwydd am fod yr arglwydd nawr wedi cadw Noah yn ddiogel. Am fod wedi achub o y Duw yma. A ni'n gwybod bod e'n ddiolchgar i Dduw, oherwydd y peth cyntaf nath ar ôl cyrraedd tir sych oedd aberthu i Dduw. Dweud diolch wrth yr arglwydd, a nhw'n ni glywed mwy am hynny mewn munud. Ond dwi'n gallu dychmygu Noah yn eistedd yn yr arch yn llawn diolchgarwch ac yn ymwybodol oedd 2 opsiwn. Una i'r arch a diogelwch yn yr arch, neu fod e'n boddi marwolaeth. Dyna oedd y 2 ddewis oedd i gael. Ac os bydde chi a fi'n cael ein cyflwyno gyda'r un dewis, dwi'n gobeithio y bydde ni'n dewis yr un peth. Yn dewis bod yn ffyddlon i'r arglwydd ac oherwydd hynny wedyn, gwybod y byddwn ni'n saff yn yr arch. A chi'n gwybod mae hwnna'n atgoffa ni o yr Efengil. Mae 2 opsiwn gyda ni, diogelwch yn Iesu Grist, neu ein bod ni'n wynebu marwolaeth. A ddwn ni at hynny nes ymlaen. Ac wrth fod yn yr arch, fi'n siŵr fod Noah wedi edrych yn ôl ar y blynyddoedd a fi
tua 75 mlynedd ma nhw'n dyfalu, ddim yn gwbl siŵr wrth gwrs, ond fod e'n adeiladu'r arch am tua 75 mlynedd yn cael ei herio, yn cael ei erlyd, pobl yn chwerthin ar ei ben. Mae'n adeiladu arch yng nghanol yr anialwch. Dychmygwch fod yn y sefyllfa yna. A dwi'n siŵr nawr wrth iddo fe eistedd yn yr arch fyna, yn gweld y dŵr o'i amgylch fod e'n byrlymu gyda diolchgarwch a cariad, gwerthfawrogiad i'r arglwydd, fod e wedi derbyn y datguddiad yma gan Dduw a fod e wedi alw fe a'i deulu o bawb arall ar y ddeiar gyfan i allu gwneud y gwaith yna. A dwi'n siŵr fod e'n edrych yn ôl ac yn meddwl oedd hwnna'n ddim byd, oedd e'n werth chweil wrth gwrs, oedd e'n amser wedi ei dreulio'n dda, time well spent, yn adeiladu'r arch yna, yr holl splinters, yr adeiladu pob dydd a y stormydd mae'n siŵr oedd wedi wynebu a'r trafferthion a'r gwrthwynebiad, y cyfan yn werth chweil wrth iddo fe edrych yn ôl a gweld fod Duw yn dweud y gwir. A mae hwnna'n dod â ni at ffydd Noa. Mi oedd yn rhaid i Noa ymddiried, ond oedd e? Oedd rhaid fod e'n rhoi ei ffydd neu credu yn Duw ac ymarfer ei ffydd. Nid jyst derbyn gwirionedd fel petai, ond gwneud rhywbeth ar sail y gwirionedd mae'n ei dderbyn. Hynny yw, roedd rhaid fod e'n ymddiried yng ngair Duw i ddechrau te. Oedd gair Duw yn sail dros adeiladu'r arch, yr unig sail. Nath e ddim edrych yn yr awyr a gweld lot o gymylau a penderfynu, wel, na fe te, mae rai bod Duw yn dweud y gwir fan hyn. Oedd ddim unrhyw arwyddion eraill, ddim unrhyw fath o wybodaeth arall, dim ond gair Duw. Ond chi'n gwybod mae gair Duw yn ddigon i ni roi'n ffydd ynddo fe. Yn ail, oedd yn rhaid i Noa gredu yng nghynllun achubol Duw. Fel o'n i'n dweud, mae'n un peth i gredu fod Duw yn mynd i anfon glaw. Gallai Noa wedi derbyn hynny o ran derbyn y wybodaeth, ond mwyn ymarfer ei ffydd oedd rhaid fod e'n mynd ati wedyn am 75 mlynedd ac adeiladu'r arch. Oedd rhaid fod e'n mynd ati ac ymarfer ei ffydd te. Ac oedd e'n gwneud hynny yn credu y bydde Duw yn gweithredu ei gynlluniau achubol. Hynny yw fod e'n neud oherwydd fod e'n credu bod Duw yn dymuno ei achub e. Bod y Duw yn mynd i achub e ac yn mynd i'w gadw fe. Ac yn drydydd, fod gan Noa ran yn y cynllun yma, hynny yw fod e wedi adeiladu'r arch, fod e'n gorfod bod yn ifydd i fyw ac i'r alwad yna, oedd yn rhaid i Noa hefyd ymddiried yn Duw mewn gwirionedd i wneud y gwaith. A beth dwi'n ei olygu gan hyn ydy, wel, yn gyntaf, roedd yn rhaid, dim ond Duw oedd yn gallu danfon glaw. Roedd yn rhaid i Dduw wneud hynny. Mwyn i'r cynllun weithio, oedd angen mwy na just Noa. Oedd rhaid fod Duw yn danfon glaw mwyn delio gyda phechod. Yn ail, Duw gynlluniodd yr arch. Duw ddatguddiodd y cynllun hwnnw i Noa. Duw roiodd y deunydd iddo fe o'r creadigaeth Duw, a Duw nerthodd Noa i adeiladu yr arch. Ac yn drydydd mwyn gwir ddangos i ni angen Noa am ei fyw i wneud y gwaith. Duw geiodd drws yr arch. Nid Noa geiodd y drws, ond Duw geiodd y drws ar yr arch. Yn dangos i ni, a nid yn unig hynny wrth gwrs, Duw gadwodd Noa a phawb oedd ar yr arch, phob un anifel hefyd, yn gwbl ddiogel. Gafodd ei ddim amser i wneud yn siŵr, i checio fod dim byd yn gollwng ar yr arch, fod popeth yn iawn, oedd e'n gorfod ymddiried. Nid rili ymddiried yn yr arch, ond ymddiried yn Duw i'w gadw fe yng nghanol y dilyw yna. A dwi'n siŵr fod Noa wedi gofyn y cwestiwn rhywbryd lawr y lein, pam fi? Wel, un rheswm oedd oherwydd fod e'n gyfiawn yng ngolwg Duw. Oedd e'n rhodio gyda Duw, oedd e'n plygu i ewyllus Duw, wedyn ni'n gweld hynny wrth iddo fe adeiladu'r arch. Ond ar y llaw arall, ffactor arall i y ffaith fod Duw wedi dewis Noa yw gras. Dyma beth mae'n dweud wrthon ni ym mhenod 6. Cafodd Noa ffafr yng ngolwg yr arglwydd. Doedd Noa ddim yn berffaith,
Doedd Noa ddim yn ddi-bechod yn ystod hynny, ond mi oedd yn gyfiawn. Doedd e ddim yn un oedd heb bechod, ond mi oedd e'n un brofodd ras Duw. Ffindio ffafr yng ngolwg Duw. Mae'n dweud yn y fersiwn King James, Noah found grace in the eyes of the Lord. Ni'n credu bod hwnna'n dangos yn glir i ni, mae gras Duw sydd ar waith yn dewis achub Noah fan hyn. A mae hwnna'n wir i bob Cristion, allwn ni ddim honni, mae'n i fuddod ni neu'n gallu ni i adeiladu rhyw eglwys ddiogel i ni'n hun i fyw yn ddi sydd yn ein cadw ni mewn unrhyw ffordd. Dim ond gras sydd yn gallu ein hachub ni a'n cadw ni rhag barn Duw. Ac felly mae Duw yn cadw Noah. A mae'r hanes yma'n ddarlun bendigedig i ni, nag yw e, ac yn gysgod i ni o'r Efengyl. Fod Duw wedi galw Noah mas o fyd pechadurus ac wedi ymarfer barn arnyn nhw ac wedi cadw Noah yng nghanol y dilyw mawr yna. A'i fod e wedi cael ailgyfle fel petai, rhoi ailgyfle i'r greadigaeth. A mae Duw yn yr un ffordd te wedi'n galw ni mas o fyd pechadurus ac i ddiogelwch. Ond mae'n bwysig cofio un peth. Chi'n cofio fi'n sôn am y peth cyntaf nath Noah ar ôl iddo fe gyrraedd tir sych. Dyma mae'n dweud yn adnod 18 o benod 8. Felly aeth Noah allan gyda'i feibion a'i wraig a gwragedd ei feibion. Hefyd aeth allan o'r arch bob bwystfil, pob ymlusgiad, pob aderyn a phob peth sy'n ymlusgo ar y ddeiar yn ôl i'r rhywogaeth. Yna adeiladodd Noah allor i'r arglwydd a chymryd rhai o bob math o'r anifeiliaid glân ac o'r adar glân ac o ffrymu poeth o ffrymau ar yr allor. Nawr, os fydden ni'n sgidio Noah wedi treulio blynyddoedd di-ben draw yn adeiladu arch, 75 mlynedd, dwi ddim yn meddwl mae'r peth cyntaf fydde ar fy meddwl i ar ôl gadael yr arch oedd adeiladu rhywbeth arall. Ond dyna'n union mae'n ei wneud. Mae'n adeiladu allor. Mae eisiau addoli, mae eisiau plygu, mae eisiau diolch i'r arglwydd. Ond un peth mae'r allor yn ei atgoffa ni ohono yw'r angen am dywallt gwaed mwyn talu am bris pechod. Wrth gwrs, ni'n gweld trwy'r Hen Testament fod angen tywallt gwaed dros bechod. Nid fod y gwaed yn andelio gyda'n pechod ni, ond fod yn arwydd o'r hyn oedd i ddod wrth gwrs. Ond beth mae'n ein atgoffa ni ohono, a beth ni'n gweld y mywyd Noah ar ôl yr arch, yw fod pechod yn dal yn broblem. I ni'n sylwi fod Noah yn cwmpo i bechod ar ôl dod allan o'r arch hefyd. A beth mae'n ein atgoffa ni ohono felly yw fod pechod yn dal yn rhan o natur ddynol, hyd yn oed ar ôl y dilyw mawr. Ac felly mae angen delio gyda hynny. Sut allwn ni ddelio gyda'n pechod? Sut allwn ni osgoi barn Duw? A dyna lle ni'n gorffen heddiw te. Iesu Grist yw ein arch ni. Dim ond un lle allwn ni droi, a dim ond at un person, neu at un Duw allwn ni droi, at un person, a dim ond un person sy'n gallu rhoi diogelwch i ni, a'n cadw ni rhag barn Duw, sef Iesu Grist ei hun, sydd wedi delio gyda'r gost a talu'r pris am ein pechod ni yn ein lle ni. Does dim ond un ffordd o gael ein cymryd o fyd pechadurus ac o natur pechadurus, a'n gosod yn iogel, yn nwylo Duw, ac yn heirnas Duw, yn ddinasydd bellach o'i eglwys ac o'i bobl e. Ydych chi eisiau profi y diogelwch yna? Ydych chi eisiau profi heddwch a llawenydd a diolchgarwch o fod wedi osgoi barn Duw, oherwydd fod yna un wedi ei farnu yn eich lle chi, am eich pechod chi, ond wedi derbyn y gosb yn eich lle chi. Wel, trowch at Iesu Grist. Ydych chi'n sylweddoli fod barn Duw arno chi, ac ar ddydd Crist byddwch chi'n gorfod wynebu barn Duw, oni bai eich bod chi'n troi. Mae e'n ddifrifol. Mae rhaid i ni sylweddoli a byddwn ni gyd yn marw, a byddwn ni gyd yn profi distryw os nag ydyn ni'n troi at Iesu Grist, os nag ydyn ni'n ddiogel
yn ei achubiaeth yn ei ddwylo fe. Felly dwi am ofyn y cwestiwn i ti. Wyt ti wedi cael dy achub? Wyt ti wedi derbyn y gwahoddiad? Dwi'n hollol sicr fod Noa, wrth iddo fe adeiladu'r arch, yn erfyn ar bobl. Dewch i mewn i'r arch. Dewch ac ymddiried yno. Dewch a profi diogelwch yn yr arch. Dyma yw gair Duw. Credwch. Ond wrth gwrs oedd neb yn fodlon credu. Wel, ydych chi yn mynd i fod yn ffôl? Ydych chi'n mynd i wrthod gair Duw? Neu ydych chi'n mynd i dderbyn? Ydych chi'n mynd i droi at Iesu a derbyn maddeuant pechodau a pherthynas yn ddiogel yn ei ddwylo fe? Ac i'r rhai ohono ni sy'n eisoes wedi gwneud hynny, sydd wedi derbyn y cynnig a nawr yng Nghrist Iesu, myfyriwch ar yr hanes yma eto, bach o waith cartre i chi. Trai ni adre, trai ni wedi'n cloi mewn yn ein tai ni. Ystyriwch, un peth oedd ynynharo fi'n fwy na dim am y darn yma, oedd fod ffyrdd Duw yn gwbl berffaith. Ni'n gwybod hynny. Ac felly mae'r ffordd mae Duw yn barnu yn gwbl berffaith. Nid gorymateb oedd Duw pan oedd e'n boddi pawb ond am Noa a'i deulu. A mae hynny'n adlewyrchu rhywbeth am ddifrifoldeb ein pechod ni. A difrifoldeb y pechod sydd yn y byd. Mae e'n serious. Dwi'n stryglo i weld hanes Noa fel stori plant neis. Oherwydd beth mae stori Noa yn dweud wrthyn ni, mae'n adlewyrchu ni, mae'n dangos i ni reality pechod. Reality barn Duw. Ond mae hefyd yn adlewyrchu, wrth gwrs, gras Duw, fod e'n dymuno i ni gael ein hachub. Mae'n dymuno i ni ddod i'r arch, ddod at Grist. Dyna pam mae wedi caru'r byd gymaint, fel bod wedi rhoi unig fab, fel bod pwy bynnag sydd yn credu ynddo fe ddim yn mynd i ddistryw. Fel gwelson ni wrthos diwetha, neu wrthos cyn hynny falle. Ond cofiwch, mae e'n ddifrifol. A mae gyda ni, fel Cristnogion, gyfrifoldeb i esbonio ac i ddweud wrth bobl eraill fod pechod yn ddifrifol. Fod na bris i'w dalu, fod cyflog am bechod. A distryw, uffern yw hynny. A felly, ydyn ni o ddifri am bechod? Ydyn ni yn esbonio i bobl fod pechod yn ddifrifol? Ond wrth gwrs, llaw yn llaw â hynny, yn ymestyn y gwahoddiad mae Crist yn ei roi iddyn nhw. Oherwydd mae Crist yn gwybod fod pechod yn ddifrifol. Dyna pam ei wedi marw ar groes yn ein lle ni. Dyna pam oedd y pris a dalwyd mor ddifrifol. Y pris eithaf, bywyd yr arglwydd Iesu yn ein lle ni. A felly ydyn ni'n sylweddoli fod y pris yma mor werthfawr oherwydd fod y tal mor ddifrifol, fod y gosb mor ddifrifol. Ac ydyn ni wedyn yn ymestyn y gwahoddiad yma oherwydd ac yn dweud wrth bobl mor ddifrifol yw eu pechod nhw, ie, ond mor hyfryd yw y pris a dalwyd yn eu lle nhw, dim ond iddyn nhw dderbyn. Wel, dyna un rheswm pam i ni'n mynd i ddechrau cael cwrdd gweddi bob yn ail Sul. Nid y Sul yma, ond y Sul nesaf, yn y prynhawn neu yn y nos, mi fyddwn ni'n cael cwrdd gweddi i weddio dros bobl sydd yn eu pechod nhw, sydd yn boddi yn eu pechod nhw, a sydd angen clywed am yr arglwydd Iesu, a sydd angen i'r arglwydd Iesu agor i calonnau nhw, i'r gwirionedd, am eu cyflwr nhw, ond hefyd am gariad yr arglwydd Iesu yn yr efengil. Felly ydyn ni'n barod i wahodd ein pobl i'r arch, ein cymdogion, ein ffrindiau, ein teulu. Sdim ots os bydden nhw'n chwerthin ar ein pennau ni, yn ein erlyd ni, yn ein gwrthod ni fel ffrindiau. Sdim ots. Dim ond ein bod ni'n ffyddlon mewn cariad tuag atyn nhw ac at yr arglwydd yn rhoi'r gwahoddiad yn glir iddyn nhw. Y peth ola sydd angen i ni wneud hefyd yw parhau i ymddiried yng Nghrist, nes ei fod e'n cymryd ni i dragwyddoldeb wrth gwrs. Oedd angen fod Noa, a fi'n siŵr fod cyfnodau y mywyd Noa lle oedd e'n teimlo fel rhoi lan. A fallai'ch bod chi'n teimlo fel na weithiau, fod bywyd yn dilyn Iesu, bywyd yn ifydd i Iesu Grist, nid mwyn cael ein achub, ond oherwydd ein bod ni'n eisoes wedi'n achub, yn gallu bod yn anodd. Ond cofiwch eiriau Paul yn ail Corinthiaid 4.
Am hynny, nid ydym yn digaloni. Ein bod yn allanol yn dadfeilio, yn fewnol fe'n hadnewyddu'r ddydd ar ôl dydd, oherwydd y baich ysgafn o'r thrymder sydd arnom y nawr. Darparu y mai y tu hwnt i bob mesur, bwysau tragwyddol o ogoniant i ni. Dim ond i ni gadw'n golwg nid ar y pethau a welir, ond ar y pethau na welir. Dros amser y mae'r pethau a welir, ond y mae'r pethau na welir yn dragwyddol. Wel, i ni nawr yn mynd i ganu adnod gyda'n gilydd eto. Gobeithio'ch bod chi'n cofio yr adnod o wythnos diwetha Nachum 1:7, fod yr arglwydd yn dda, yn amddiffynfa, yn nydd ar gyfwng, a fod yn adnabod y rhai sydd yn ymddiried ynddo fe. Felly heddiw, dyn ni'n mynd i symud i'r Testament Newydd, a gobeithio newch chi fwynhau ond dysgu yr adnod yma. Daeth Mabydin i geisio ac i achub y colledig. Daeth Mabydin i geisio ac i achub y colledig. Daeth Mabydin i geisio ac i achub y colledig. Daeth Mabydin i geisio ac i achub y colledig. Lyc 19, adnod 10. Lyc 19, adnod 10. Daeth Mabydin i geisio ac i achub y colledig. Daeth Mabydin i geisio ac i achub y colledig. Daeth Mabydin i geisio ac i achub y colledig. Daeth Mabydin i geisio ac i achub y colledig. Lyc 19, adnod 10. Lyc 19. Wel, ni'n parhau i'ch annog chi i gyfrannu at ac i weddio dros waith y BMS. Eto mae dolen neu link yn y disgrifiad o'r fideos mwyn i chi allu cefnogi. Ond dwi wir am ofyn i chi barhau i weddio yn fwy na dim. Oherwydd ni'n gwybod mae'n dda rhoi, mae Duw yn galw i ni i roi le gallwn ni lle mae'n eich arwain chi. Ond Duw sy'n gallu ateb i'n gweddiau ni. Duw sy'n gallu gwneud gwirthiau. Felly beth am ni'n ymddiried ynddo fe i ateb ein gweddiau ni ar hyn o bryd. Wel, i ni nawr am droi at yr arglwydd mewn gweddi te, a mae Sam yn mynd i'n harwain ni mewn gweddi. O arglwydd mawr, trigarog a graslawn wyt ti, yn araf i ddigio ac yn llawn cariad trigarog. O arglwydd, dyn ni'n dod at ti heddiw yn diolch i ti na, dyn ni'n dod at y ti. Na nid at rhywun oeraidd pell i ffwrdd dyn ni'n dod, ond at y ti, ein tad nefol ni sydd yn gwahodd ni i ddringo i fyny ar dy lun di, i alw Abba Dad arno ti, i sôn wrth y ti pob peth sydd ar ein calonnau ni, ein gofidion, ein gobeithio ni arglwydd, a pob peth arall yn y canol. Arglwydd ni'n diolch i ti na dy fod ti'n dod yn agos at ni, dy fod ti wedi closio at ni, a ddim yn cael ei ddangos mwy nag gan Iesu Grist yn dod ar y groes. Dyn ni'n diolch i ti am yr aberth hwnnw sydd yn golygu bod ni yn gallu closio heb ofni arglwydd. Ein bod ni, pechaduriaid sydd wedi syrthio'n bryn o safon perffaith gras, dyn ni'n gallu pwyso arna ti arglwydd, dyn ni'n gallu dod i ti, ddim yn ofni unrhyw cos pan mewn pechod, oherwydd dy fod ti wedi dod yn agos at ni. Dy fod ti wedi dod a wneud y babell gyda dyn, wedi tabernaclu yn ein plith ni, fel yn bod ni yn cael dy adnabod i fel wyt ti. Ac arglwydd, dyn ni'n
Diolch, na nid just person agos i ni, dwi ti ddim just union yr un peth â ni. Rwy ti yn wahanol, rwy ti yn rhagorach, rwy ti yn ddew arglwydd. Rwy ti yn hollol berffaith yn dy natur. Does dim pechod yn y ti, does dim byd sydd yn syrthio'n bryn o'r safon, does dim byd sydd yn gallu gwneud ti'n fudur o gwbl. Rwy ti yn hollol lan a hollol byr. Rwy ti'n holl bwerus, holl wybodus. Ac arglwydd, dyn ni'n pwyso arna ti. Ac arglwydd, yn y cyfnod yma, dyn ni'n byw yn trwyddi rwan, gyda byd ansicr, gyda popeth sydd yn mynd ymlaen o'n cwmpas ni. Dyn ni'n ymuno gyda Job yn deud, falle nad ydyn ni'n gwybod beth sydd yn digwydd na pam bod yn mynd yn flaen. Ond dyn ni'n adnabod ti, dyn ni'n gwybod pwy wyt ti. Felly dyn ni'n gallu ymddiried fod popeth yn mynd yn ôl dy drefn di. Does dim byd wedi syrthio ac yn sbiralio ti a hwnt i dy reolaeth di. Rwy ti dal yn eistedd ar dy orsedd di. Mae'r angylion dal yn clodfori dy enw mawr di. A felly arglwydd, helpa ni wneud fel mae'r arglwydd Iesu'n ein gael ni'n wneud yn y bregeth ar y mynydd. I beidio a phoeni am y pethau hyn. Ond i geisio'n gyntaf dy deyrnas di. Teyrnas nefoedd a dy gyfiawnder di. Ac ymddiried arglwydd y bydde ti'n rhoi popeth arall i ni. Ymddiried y bydde ti'n darparu ar ein cyfer ni yn ein anghenion ni. Darparu ar ein cyfer ni yn ein sefyllfaoedd ni. Ac arglwydd ni'n yn dod a cyflwyno i ti ein gofidiau, cyflwyno i ti y pethau hyn dyn ni'n gofyn i ti i ateb ein gweddiau ni. Ac arglwydd ni'n gweddio dros aelodau o'n teulu ni, o'n capel ni arglwydd sydd yn ar y funud hon yn sal arglwydd neu'n dioddau. Dyn ni'n gweddio bydde ti'n closio'n agos at nhw, yn estyn dy adain dros nhw a tynnu nhw'n agos. Gad nhw deimlo dy bresenoldeb di yn gryf yn y cyfnod hyn. Gad nhw fod yn ymwybodol o dy law di arnyn nhw ni amddiffyn nhw. Ac arglwydd ni'n gweddio dros teuluoedd sydd yn stryglo ar y funud gyda bod adre. Mae'n gyfnod mor hir gyda pethau normal wedi eu tarfu arnynt. Ni'n gweddio dros y plant sydd yn byw mewn ansicrwydd o beth sydd yn mynd i ddod nesaf. Ac wedyn ni'n gweddio jyst i ti ddod y dy heddwch di arnyn ni. Yr heddwch yn ei sydd yn o'r uwch pob heddwch arall. Y heddwch yn ei sydd yn fwy na be mae'r byd yn gallu cynnig. Ni'n gweddio hynny dros y plant arglwydd, dros y teuluoedd, dros y ni arglwydd, dros dy eglwys di. Arglwydd ni'n gweddio yn y cyfnod hyn. Paid y gadael ni fynd yn fewn blig. Paid y gadael ni just syllu ar ni'n hunain. Ond yn y cyfnod hynny arglwydd, gad i ni edrych a ceisio i fod yn rhannau o dy gorff di arglwydd, dy draed a dy dwylo ar y dde. A ble dyn ni'n gweld anghenion arglwydd i beidio bod yn araf i estyn allan ac i helpu. Arglwydd dyn ni'n gweddio byddwn ni'n estyn allan yn ymarferol ac law yn llaw yn hynny byddwn ni'n estyn allan gyda'r Efengyl. Yn estyn allan yn newyddion da i unrhyw un o'n cwmpas ni dyn ni'n gallu helpu, yn cymdogion ni arglwydd ein teuluoedd ni, neu jyst trwy weddi neu trwy air arglwydd. Ni'n gweddio yn holl peth byddwn ni'n cario gyda ni enw Iesu Grist. Byddwn ni'n cario newyddion da a fod maddeuant pechodau i unrhyw un sydd yn troi at y ti. Arglwydd nertha ni trwy'r ysbryd glân. Paid y gadael i ni i fynd yn bell. Paid y gadael i ni lithro i ffwrdd ohonau ti. Oherwydd dyn ni'n gwybod dy fod ti yn abol i'n achub, yn abol i'n cario ni hyd y diwrnod olaf hwn. Arglwydd llenwa ni gyda'r ysbryd glân. Dyn ni'n gweddio yn enw sanctaidd Iesu Grist. Amen. Wel, diolch i chi am ymuno gyda ni eto heddiw. Dyn ni'n mynd i orffen trwy ganu emyn gyda'n gilydd yn ein atgoffa ni o'r Efengyl, o'r hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosto ni. A mor werthfawr yw ei farwolaeth a'i atgyfodiad yn ein lle ni. A bod e wedi maddau ein pechod ni. Pob bendith i chi, a welwn i chi tro nesaf.
Oes fy Iesu sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy